Kardom kadokave aphanta, neli Facebook page kelang akorte ingjir do-an aphanta kardom pajirlo. Lapen arni kangsam akardom. Chocolate sponge cake abang ke lasi first time lang kaselam. Selamle pinlang, lason abang ke order ave pinlang mat hedi. Nonsi order longthu. Color ta chocolate color lo. Lapen sop ta chocolate flavor aisi lo dak abang ke. Nanglang non. Aphrang ta laso design abang ke selamlo, a-color abang prekchet aphan chotlo. Simple si selam. Laso cake labang ke netum arong atum helo hoi lang. Netum si nangke-order Kiling asor. Tang-et lo jo, a-cake ke lahenlo. Lason lo, langme isen lo ma. Arni kangsam akardom kadokave aphanta.